Алексей Мачнев бабӕрӕг кодта зынгхуыссынгӕнӕн службӕйы кусӕг Александр Ермаковы бинонты. Александр фӕмард завод Электроцинчы зынгсирвӕзт хуыссын кӕнгӕйӕ. Парламенты сӕрдар ын тӕфӕрфӕс ракодта йӕ бинонтӕн. Александр Ермаковӕн баззад ӕртӕ сывӕллоны. Йӕ хистӕр фырт Кирилл ахуыр кӕны цыппӕрӕм къласы. Фӕнды йӕ фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕг суӕвын. Йӕ кӕстӕр лӕппу Артем та бӕллы йӕ фыды хуызӕн зынгхуыссынгӕнӕг суӕвынмӕ. Сывӕллӕттӕн Алексей Мачнев ӕрбахаста лӕвӕрттӕ, аныхас кодта бинонты хистӕртимӕ. Парламенты сӕрдар базыдта, цӕмӕй тыхсынц бинонтӕ ныртӕккӕ ӕмӕ сын зӕрдӕ бавӕрдта бахъуаджы заман баххуыс кӕнынӕй. Александр Ермаковы бинонтӕ дӕр бузныджы ныхӕстӕ загътой республикӕйы разамындӕн, сӕ цӕст сӕм кӕй дарынц, уымӕн. Вот наш приход сюда, это не какая-то там, это неофициально, это вот мое личное желание от души. Вот. И посчитал нужным прийти сегодня для того, чтобы, ну, еще раз, хотя никто никогда не забыл, не забудет, еще раз сказать и слова благодарности о вашем супруге, и то, что мы помним его семью.